Hei! Maras näkin yksi päivä jälleen unes, että mä olin rase ja mä alkaisin synnyttämään. Ja kun te tahatte tietää, mitä juhtuisi viimeinen kohta, kun mä sellaista internetissä rääkisin, mä tekin vist Insta-story sillä kohtaa. Kaik, mitä te mulle saat, mä hankkasitte, oli minkin iks unene, kun te selättää jo kotuleht, missä ytlesi, että se tähän tapaa, että minun ottaa edes häpistäminen. Naiivselt ma aga teid uskusin ja kui see nüüd teist korda juhtus, siis ma võtsin ohjad enda kätte ja tegin väikse Google searchi ja nägin, et enamik lehtedest ütlevad, et tegu on ikkagi ümbersünni sümboliga ja mingi üks imelik leht ütles, et tegu on häbistamisega, nii et you guys did me dirty. Aga mitte sellest ei tahtnud ma täna rääkida. Ma tegelikult sain päris mitu kirja ühe mõttetera kohta, mida ma ühes viimastes episoodides ka rääkisin. See mõttetera ise kõlas midagi sellist, et kui sa ei oleks selleks valmis, siis see väljakutse see ei oleks sinuni jõudnud. See nagu mõte oligi see, et just kõik, mis väljakutse su elus on, küll sa oled selleks valmis, sest muidu sul ei oleks seda võimalust. Väga tore inspirational moment oli, on ju. Me kõik nõustume sellega. Aga ausalt öeldes, neid kuradi väljakutseid, mis on minu kannatust proovile panud viimasel ajal, on olnud lihtsalt liiga palju. Seda tänast videot tahtsin ma kasutada enda väikese digitaalse päevikuna, selleks, et teiega jagada, mis mul mõttes on olnud ja mida ma tunnen. Nagu väike teraapiasessioon, ainult et teile ei maksta, vaid te peate mind täiesti tasuta kuulema. Suuret tänud ka Vitamin Vellile. Ma olen hetkel väga kurb, et mul nende awake maitset kofeiiniga kodus ei ole, sest jumal teab, et sellest oleks kasu hetkel. Ma räägin teile alustuseks ühe väikese loo. Minu igapäevane selline klassikaline töörutiin näeb välja nii, et esmaspäevast reedeni me kogu tiimiga töötame suhteliselt hommikul sellest hetkest, kui me üles ärkame, kuni me õhtul magama lähme. Seal on trennipausid, lõunapausid, puhkepausid, aga enamjaolt me töötame esmaspäevast reedeni nii palju, kui me vähegi jõuame. Mis tähendab, et meil on ka väga range reegel, et nädalavahetused on tööst vabad, selleks et vältida läbipõlemist. Nüüd üleelmine nädal juhtus aga selline asi, et ma olin juba tükkiaga tagasi võtnud vastu ühe pakkumise, ühe koostööpakkumise, mis nägi ette seda, et ma pidin viima läbi ühe koolituse, mis toimus reedel ja laupäeval. See oli kahepäevane koolitus. Ja puhtjuhuslikult oli ka just selles reedese ja laupäevase vahepeal, ehk siis reede õhtul Villemi uue laulu pidu. Ta ei olnud nagu release party, aga põhimõtteliselt oli nagu pidu, et seda tähistada, kus ma ka ilmselgelt ei saanud puududa. Reedene päev oli täiesti crazy, siis ma läksin veel reede õhtul välja, kulutasin ära kogu oma sotsiaalse patarei. Laupäev lendas mööda olles täielikult zombi. Pühapäeval hakkasin ma lihtsalt nutma suurest väsimusest. Ma küll käisin vist hommikul jõusaalis, üritasin nagu olla asjade gruuvis, aga see rong oli juba läinud. Ärkasin esmaspäeva hommikul üles, et tundus, et kõik oligi kontrolli all, aga spoiler alert tuli välja, et ei olnud. Mul reaalselt oli selline tunne, nagu mu pea kohale oli tekkinud, mitte isegi mu pea kohale, vaid mu pea ümber oli tekkinud mingisugune tume pilv. Mul oli pidevalt soov nutma hakata, räige segadus oli hinges. Ja ma ei tulnud ennast absoluutselt ära, sest see ei ole asi, mis minuga nagu viimase aasta jooksul on väga tihedalt juhtunud. See nagu läks nüüd üle, täna on sellest mõned päevad möödas, aga kuna ma seda just värskelt kogesin, siis mul on palju mõtteid seoses sellega. Mulle meeldib neid asju kutsuda rutiinideks ja rituaalideks. Ma selgitan, mida ma mõtlen selle all. Aegadel, kus meil on palju aega ja asjad on siis nii-öelda jutumärkides hästi, rahulikamatel perioodidel meil tegelikult kõigil on mingil määral need. No ma proovin mingid näiteid tuua. Näiteks sa käid regulaarselt trennis, sest sa tead, et see on hea sulle, see leevendab su stressi, sulle meeldib seda teha, on ju. Võib-olla mõndal inimestele meeldib vara ärgata, on ju. Võib-olla sa oled see hulvend, kes mingi, ma ei tea, tali ujumas käib, on ju, sest see on nagu siuke vahva rituaal, mida sõpradega teha, mis iganes, on ju. Minu mõelest eriti nagu suvel, kui on hea ilm ja palju aega inimestel, siis eriti tekivad siuksed nagu toredad rituaalid, sest sul on tunne, et sul on nii palju vaba aega, et sa peaaegu nagu tahad midagi sellist toredat ja produktiivset ka ise enda jaoks teha, et siis õhtul minna pidutsema näiteks. Noh, mitte kõik, aga kindlasti osad teist. Ma ei tea, käite sõpradega mingi rabas ujumas või pilaateses või ma ei kujuta, et mis teie rutiinid on. Igal juhul minu jaoks, et nagu rutiinid ja rituaalid on siuksed asjad, mida ma teen, mida ma regulaarselt teen, mis aitavad mind siis kas hoida mingis heas rütmis või mingid tegevused, mis aitavad sul kuidagi veeta aega viisil, mis sulle kõige rohkem meeldib, mis nagu täidab just kui su hinge. See on võib-olla see rituaalide pool natuke rohkem. No see on ülitore ideaal, et meil on oma mingi
mingid asjad välja kujunenud ja need on nii head meile ja me käime trennis ja sööme ilusti ja nii edasi ja nii edasi. Mis juhtub siis, kui ajad lähevad nii-öelda raskemaks või elu läheb kiiremaks, sinu rutiinid ja rituaalid reeglina lendavad lihtsalt aknast välja. Täitsa tuimalt, enne kui sa arugi saad, võibolla sa teadvustad seda, võibolla mitte, aga tavaliselt see juhtub. Ja kui sa oled selline kõik või mitte midagi mõtteviisiga inimene nagu mina, siis sa tõenäoliselt oled ka väga kuri enda peale, kui see juhtub. Ja tunned ennast nagu väike sitajunikene, sest sul on tunne, et sa kukust oma rongilt maha. Ja see on nii irooniline, sest nendel hetkedel, kui su elu on kas kiirem tavapärasest või tihedam või kuidagi mentaalselt väljakutsete rohkem, see nagu nendel hetkedel, kus sul kõige rohkem neid rutiine rituaale vaja on, on neid kõige raskem üleval hoida ja mida rohkem sa ennast surud, seda raskem on nendest kinni pidada või neid siis nii-öelda ära teha. Esimene asi, mida ma ise endale nagu koheselt nendes olukordades, okei, alati mitte olukorras sees, vahel ka tagantjärgi, meelde tuletan on see, et ära suru ennast. Mitte nagu anda mulle kommentaarist teada, kuidas teil see nagu läbi põlemine esimesena väljendub, aga minu jaoks ta on selline pidev frustratsioon asjadega, aga nagu kõikide asjadega korraga, sest see on minu mõelest üli normaalne, et sa näiteks töötad mingi asjakallal, töö või kooli asjakallal näiteks, sa veits tüdined ära ja siis see nii-öelda justkui nagu vahetad valdkonda. Ma teen seda igapäevaselt, kui kooli asjad viskavad üle, ma teen tööasju, kui tööasjad viskavad üle, ma teen kooli asju, kui mõlemad viskavad üle, ma lähen, teen midagi täiesti kolmandat. Ja alati, kui mul on tunne, et ma ei taha mitte midagi teha ja mul on veits lõksus tunne, et ma pean hästi palju asju tegema, aga mitte ühtegi neist ma ei tee hea meelega, siis ma nagu saan aru, et okei, asjad nagu midagi podiseb seal kuskil sügaval minu sees. Või nagu see mõte isenesest on see, et kui sul on soov mitte midagi teha, siis ära tee mitte midagi. See võib tunduda räigelt võimatu, aga reaalselt ma olen aru saanud, et just see sama tunne, et ma ei saa astuda eemale, ma ei saa panna asju pausile, on see, mis mind kõige rohkem sööb nendel hetkedel. Puh, see ei ole isegi see, et sa pead neid asju tegema. See ei ole need asjade tegemine, mis minul nagu seda läbi põlemist nagu sellele hoogu juurde annab või seda vastikustunnet tekitab, vaid see on see lõksustunne, et sul ei ole väljapääsu sellest, et sa nagu oled selle kiirrongi peal ja sa ei saa sealt maha hüpata. See on minu sõige big realization olnud see aastaga. Ehk see nagu võtme asi on anda endale see võimalus astuda eemale ja see hetk, kui sa seda päriselt teed, ma garanteerin, sa tunned seda muutust koheselt. Tavaliselt see häda on see, et me kas ütleme endale, et me oleme sealt eemal astunud nagu oma asjadest, olgu need siis kool või töö või mis iganes, aga sa tegelikult ei ole seda teinud, eks sa mõtled ikkagi nende asjade peale või sa ütled endale, et okei, jaa, ma puhkan, ma võtan hetke, aga siis, kui ma olen oma kilomeetrise to-do-listi ära teinud, mis ka ei ole päriselt see eemale astumine. Ja reaalselt vanasti mu läbipõlemised kestsid kuid, nagu need algasid ja need venisid ja kestsid reaalselt nagu mitu kuud järjest, sest esiteks ma ei osanud seda märgata, et see olukord on jälle lähenemas, et ma olen jälle omadega puntrasse jooksmas ja number kaks ma ei osanud ka kohe neid nagu nii-öelda vajalike meetmeid rakendada või endale lubada neid mingid asju, mis tegelikult lasevad mul sellest olukorrast ka väga palju kiiremini välja tulla. Ja ma mõistan, et vahel nagu sul on tõesti mingid asjad, millest sa ei saa tulla eemale. Näiteks minul nagu just selles olukorras, millest ma siin alguses rääkisin, mul olid mingid kooli asjad, mida ma ei saanud jätta tegemata. Meil oli mingi täiesti suvaline rühmatöö esitlus, mis muidu ei pakuks mulle mitte kunagi pinget. See on easy win, ma teen selle kergelt ära, see lebo reaalselt, aga see tekitas minus nii suurt, nagu mul oli nii suur vastupanu seoses sellega, ma ei suutnud, ma mõtlesin, et ma lihtsalt ei lähe, on ju. Nagu tol hetkel ma teadsin, et ma pean selle ära tegema, ma läksin järgmine päev kooli ja ma selle ühe koostusliku asja tegin ära, aga enamik asjadest elus on ikkagi kuidagi ümber korraldatavad, sa võid saada, nagu võibolla su hinnet natuke alandatakse, mitte midagi ei juhtu, võibolla su mingi sõber, õpetaja, isa, ema, kutt, kes iganes on kurisu peale, mitte midagi ei juhtu. Okei, noh, see on võibolla halb näide, aga saad aru, mida ma mõtlen, et enamik asju tegelikult on edasi lükatavad või ümber korraldatavad. Ja mul on reaalselt vahel päevi, kus ma lähen tunni haaval, kui on sattunud nagu neid asju, mida ei ole, no mitte kuhugi ei ole lükata või ma ise nagu keeldun seda tegemas. Sa reaalselt lihtsalt lähedki tunni haaval, siin aitab mind väga ka mindfulness, millest ma mõne pärast räägin ka. Mõte on see, et sa tõenäoliselt ka ise ei jaksa väga lahendusi otsida selles olukorras. Sa pigem tahaksid kõik jätta ära öelda, ma ei viitsi, ma ei jaksa. Ja see ei ole üldse nagu negatiivselt, et sa oled laisk, vaid see on reaalselt see, mis su ajus sellel hetkel toimub. Sa reaalselt ei suudagi lahenduste peale mõelda, sa näed ainult probleeme, reaalselt nii naa.
ma räägin siin kohal ise endast. Ja sel hetkel on mind ennast ka aidanud võibolla inimestega rääkimine, kes mu ümber on. Inimesed on muidugi väga erinevad, nad annavad sulle väga erinevat nõu. Mõni on võibolla selline, kes sind täiega emotsionaalselt toetab ja su mingit sisemise lapsega räägib ja nii-öelda on see healer type on. Ja. Siis on mõned inimesed, kes on hästi praktilised, kes võtavad koos sinuga kalendri ette, mina kipun ka pigem see inimene olema ja nagu aitavad sul koos selle prioriteedilisti paika panna. Et sa ise tegelikult tead, mis nõu või abi sa tol hetkel vajad ja kui sa tunned ka enda lähed inimesi piisavalt hästi, siis sa tegelikult ka tead, millist nõu või jõudu sa kelleltki parasjagu saad. Rääkides sellest, mida sa vajad, siis minu mõelest täpselt järgmine samm, kui sa oled saanud nagu eemale korraks astuda, on küsida endalt, mida ma praegusel hetkel kõige rohkem vajan. See on nagu see number üks asi, aga number kaks on see, et sa ei eelda seda vastust. Ma selgitan, mida ma mõtlen. Minu mõttes see kehtib nagu nii läbipõlemistega kui ka ükskõik, mis teise nagu emotsionaalselt keerulise perioodiga elus. See mõte on selles, et sa küsid endalt, okei, mida ma päriselt tunnen, et mind nagu kõige rohkem praegu aitaks, aga sa ei eelda vastust. Noh, see vastuse eeldamine, noh, näeks välja näiteks midagi sellist, et sa eeldad, et sa pead jõuksis oma emotsioonid välja laskma, ma ei tea, mingi jooksma minema, sest sa tead, et see tegelikult oleks hea ka sulle, võibolla sa nagu beat upid ennast, et sa väga palju jooks käinud ka on ju, või sa mõtled, et sa nüüd pead üksinda mingi mediteerima või üldse see, et sa pead üksinda olema, sest see on see, mida inimesed ütlevad, et ala, kui sul on asjad puntras elus, take some alone time ja mingi figure it out. Näiteks, kui mina lähenen läbi põlemisel just konkreetselt ja noh, see on erinev ärevusest, see on erinev võibolla nagu mingitest depressiivsetest episoodidest, see on erinev. Ta on nagu spetsiifiline tunne, kes on seda kogenud, need teavad. Siis minu jaoks ma ei saa olla üksinda, sest kui ma juba olen ületanud selle piiri, kus ma ei suuda näha selgelt asju ja ma ei suuda asju prioriteedi listi panna, siis mis mind enim aitab on näiteks teiste inimestega hängimine. See, et ma näen, et maailm on laiem kui minu mingi kohustuste list. Et ma vedan aega teiste inimestega, kes võivad mu tähelepanu eemale. Näiteks see on asi, mis ärevusega ei aita, sest ärevusega ma pigem kasutan seda nagu distractionina. Põhimõtteliselt see, et sa küsid endalt, mida ma päriselt vajan, ei eelda seda vastust. Üritad aru seda, mis asi see päriselt on ja annad selle endale ilma hukka mõistuta. Näiteks ma olen täpselt inimene, kes täiega preachib üksinda olekut. Ja kui ma olen veetnud nagu pikemaid perioode koos inimestega, siis ma tihti nagu reeglina ma ka vajan päriselt seda üksinda olemist, aga kui ma olen näiteks sellises puntras, et ma tunnen, et asjad kogu aeg keevad üle ja ma tegelikult tean, et ma väga tahaksin mõnema näiteks sõbrannakajaga veeta või hea meelega hoopis Lauraga mingit filmi õhtul vaadata selle asemel, et oma asju nagu välja figureida, siis ma luban endalt seda teha ilma, et ma mõistaksin ennast hukka ja minu mõttes on nagu nii oluline. Noh, ma räägin, võibolla see ei ole mediteerimine trenn üksi olek, võibolla see on just see sama oma partneriga hängimine, magamine, sarja vaatamine, lakke vaatamine, koristamine, nagu see on see koht, kus ei ole õiged ja valesid vastuseid, vaid nagu see, mida sina vajad, ongi see, mis sinu jaoks tol hetkel õige on. Mina ise nimetan seda nagu low power modeiks, see on see mode, milles ma olen olnud viimasel ajal ka. See on erinev fight or flight modeist, sellest vaata räägitakse ka, et kui sul nagu sa näed kõike elu ohtlikuna, okei, ma ei hakka sellesse süvenema, kes teavad, need teavad. Ta ei ole nagu see fight or flight mode, kus kõik tundub ülitähtis, vaid ta on tegelikult selle vastand. Ta on selle vastand selle koha pealt, et sa nagu teed ära ainult kõige hädavajalikuma, astud oma kohustustest eemale, küsid endalt, mida sa kõige rohkem praegu sel hetkel vajad, annad selle endale ja loodetavasti, kui sa nagu juba kõik need sammud oled ära teinud, sa oled nagu nii suure eelise loonud ka sellest olukorrast välja tulemiseks. Teine asi, mille kallal ma ise olen proovinud töötada lisaks siis sellele nagu low power moodi kehtestamisele, kui teda vaja on sul kehas, on all or nothing mõtteviis, ehk selline kõik või mitte midagi mõtteviis ja selle vältimine. See reaalselt on üks asjadest, mis on mind elus nagu nii palju tagasi hoidnud. Neile, kes võibolla ei ole seda kogenud, siis see näeb välja umbes nii, et sa lood endale mingi eesmärgi, sa oled mingi okei. Aasta alguses sul sai mingi jõulupuhkus läbi, sa ütlesid, okei, nii, nüüd on aasta 2023, ma hakkan vaeva nägema selle asja nimel. Näiteks ma hakkan käima iganädalasel trennis, täiesti ratsionaalselt ära põhjendatud sulle, see on hea sulle, teeme plaani on ju, teeme ära. Ja siis sa hakkad seda eesmärgi täitma ja nagu esimene nädal, kus sa näiteks pead trenni vahele jätma, sa oled nii vihane ise enda peale. See on nagu see, et kui sa ei tee seda perfektselt, siis ei ole seda mõtet üldse teha. See on nagu põhimõtteliselt see kõik või mitte midagi mõtteviis. Ma ei tea, kas selle juured on perfektsionismis või nagu enesekriitilisuses, ma ei ole kindel, aga ma olen kindel, et päris paljud teist on seda kogenud. Nagu siin kohal ma alati, kus on nagu trenn on nii hea näide, sest minu jaoks trenn on olnud üks kõige raskemaid asju, mida
konstantselt teha. Ja seal ma olin alati nii kuris enda peale, kui ma näiteks kuu aega järjest olin väga hästi trennis käinud ja siis kukkusin selle trongilt maha. Ja siis ma olen alati mõelnud selle peale, et mis loob nagu pikaajalist järjepidevust. Kas see, kui sa kuu aega järjest käid ideaalselt trennis, ka siis, kui sul võib olla midagi palju tähtsamat sel hetkel teha või ka siis, kui sa absoluutselt ei taha seal olla või ka siis, kui su keha tegelt nagu anub sult, et sa võtaksid puhkuse. Või loob konsistentsid see, et sa näiteks pikemal ajaperioodil, ma ei tea, aasta aega näiteks, iga kord kuus, kui sa, ma ei tea, oled pidanud vahele jätma trenni või sa oled nagu nii-öelda sellelt rongilt maha jäänud, sa lähed uuesti, sa show upid jälle. Ja tegelikult järjepidevus loob see teine variant. Ehk järjepidevus ei teki mitte nii pikast ajast, kui sa suudad midagi ideaalselt teha, sest me ei ole perfektsed, nagu me ei suuda. Tuleb niikuni hetk, kus sa pead skippima oma trennipäeva. Tuleb niikuni hetk, kus sa oletame, su eesmärk on süü tervislikult, sa sööd McDonaldsit mingi päev. Neid hetki tuleb niikuni nii. Järjepidev oled sa siis, kui sa peale seda ei jää sellesse sitta tundesse kinni, vaid sa lähed sinna nii-öelda hobuse peale tagasi, ronid sinna sadulasse ja alustad sellega uuesti. Ja reaalselt varasemalt iga kord, kui ma nii-öelda läksin jälle üle pika aja trenni, tundsin ma ennast üli sitasti, sest ma suutsin mõelda ainult sellele, et ma jälle kukkusin maha ja ma shiftisin selle mõtteviisi üks hetk selleks, et ma olen jälle siin tagasi, ma alustan jälle sellega uuesti ja ma olen jälle annan oma panuse, et olla järjepidev. Atomic Habits raamat räägib sellest, et ära mitte kunagi, noh, ta räägib harjumustest ja et kui sul on igapäevased harjumused, ära mitte kunagi jätta vahele kaks päeva. Sa niiku nii jätad, sa reaalselt niiku nii jätad, nii et parem ole valmis selleks ja ära beat upi ennast sel hetkel, sest mida kauem sa ennast nii-öelda enda peale kuri oled, seda rohkem sa ennast tagasi hoiad, seda kauem läheb aega enne, kui sa suudad sinna rongile tagasi minna. Ja siis sa ka ei lähe sinna sellist meeletute ootustega, et okei, ma nüüd kuu aega tegin, mul oli korra mingi kiire nädal, okei, nüüd järgmised kolm kuud ma näiteks panen hullu, on ju. Et sa lähed sinna juba realistlikuma maailma vaatega, et okei, niikuinii tuleb veel neid hetki. Ja mis siis? Siis ma tulen show upin peale seda jälle, kohe kui ma olen võimeline. Ja noh, see kõik või mitte midagi mõtteviis ajab hulluks just siis, kui sa oled endale pannud mingid ootused ja sa ei suuda neid täita, on ju. Ja ma arvan, et me isegi inimestena ei teadvusta, kui ebarealistlikud meie ootused ise endale vahepeal on. Nagu ma tõin mingid näited asjadest, mis allase TikTokis või mujal internetis näed, et on mingid sellised klassikalised, tervislikud harjumused. No ja see on kõik jutumärkides hetkel. Ehk näiteks iga jumala päev ära ärgata mingi kell 6 või kell 7, sõltumata sellest palju sa öösel magasid, on raske ja ebarealistlik. Kolm korda nädalas trennis käia on inimestele, kes nagu spordiga ei ole regulaarselt tegelenud, väga raske ja ebarealistlik. Iga hommik mediteerida on väga raske ja ebarealistlik, kui sa ei ole selleks harjunud. 24-7 puhtalt süüa, puhtalt on siin kohal ka nendes jutumärkides, on raske ja ebarealistlik. Ja no ma ei tea, 10,000 sammu päevas teha on põmst täiesti võimatu minu jaoks vähemalt, okei, see on minu subjektiivne arvamus, aga mõte jääb samaks. Võib-olla ei olevat üldse endale ootuseid pand. Võib-olla see osa siin praegu nii väga ei kõneta ja võib-olla sa just sel põhjusel ei ole suutnud endale neid eesmärke või rutiine tekitada, sest see tundub nii raske, see tundub nii palju jamamist, see tundub nii palju effortit. See oli see, mis mul trenniga kogu aeg oli. Ma isegi viitsin alustada, sest ma isegi viitsin seda kätte võtta, sest ma teadsin, et seal on nagu nii palju distsipliini vaja. Ja ma kogu aeg tundsin, et okei, teised inimesed käivad 3-4-5 korda nädalas trennis. Ma suudan käia alguses maks üks kord. Minu praegune eesmärk on käia 2 korda nädalas trennis ja ma iga päev vaatan nagu oma sõpru, kes käivad 4-5 korda ja mõtlen, nagu vähemalt korra mul käib see mõte läbi, et nagu ma veits tulen halvasti ennast. Ja siis ma kohe tõmban ennast sealt välja, ütlen, ei, sinu eesmärgid on pandud vastavalt sinu võimetele. Ja minu mõelest need nagu rutiinid, harjumused, eesmärgid, kuidas iganes saad need nimetada, need ei ole nagu võrreldavad. Siin ei ole mingid õiged või valesid vastuseid, et sa pead tegema nii, okei, võib olla mingid optimaalsed asjad. No, näiteks, miks mina valisin tennis käimise 2 korda nädalas, on sellepärast, et ma tegin oma researchi ja mulle nagu jäi silma see, et kui sa tahad lihast kasvatada, mida mul on vaja teha selleks, et ma oma seljavaludest ja põlvevaludest lahti saaksin, siis optimaalne on vähemalt nagu miinimum 2 korda nädalas nagu lihastrenni teha. Ja siis ma mõtlesin, okei, no ma siis proovin. Ja kui see läheb liiga paljuks, siis ma teen 1 kord nädalas, on ju. Et igalise teistega võrdlemine, no nagu me nii kuni teame, see ei vii kuhugi, aga ometi me seda teeme. Ja võib-olla just nende nagu rutiinidega me saame inspiratsiooni teistelt, siis me tahame kohe need samadused oma ellu panna ja ma olen siin, et julgustada sind vaatama üle, et millised ootused sul on ise endale seatud. Või kui sa tahad alles hakata neid seadma, et need oleksid realistlikud. Ja võib-olla kui sul neid veel üldse ei ole, siis sa saad täna inspiratsiooni, sest ma siia lõppu jagaksin teie
seega ka mingeid enda selliseid rutiine, rituaale, mida ma igapäevaselt, iganädalaselt või igakuiselt teen ja kuidas need mind aidanud on. Ma ise olen need enda jaoks ja jällegi märksõna on enda jaoks. Üritan teha väga-väga lihtsaks selleks, et ma neid ka reaalselt teeks ja jagan ära neid kategooriateks, et mul oleks endal hea järge pidada, kuna ma olen selline järjepidaja inimene ja see on minu jaoks hästi motiveeriv. Number üks on siis asjad, mida nagu sellised igapäevased rutiinid, noh, rituaalid, eesmärgid, kuidas iganes sa neid tahad nimetada, ehk asjad, mille puhul ma annan endast parima, et neid teha iga päev. Kuigi ma pean ütlema nende asjade puhul tavaliselt nädalavahetused ei lähe arvesse, sest mul on selline mentaliteet, et laupäevad on päevad, kus ma võin ükskõik, mida hing ihaldab teha, ja pühapäevad on sellised time for me, ehk vahel ma ka ei jõua nagu kõiki nendest asjadest teha. Esimene nendest on enam vähem vara ärkamine. See on nüüd asi, mida ma teen vastavalt vajadusele ja enesetundele, nagu ma ütlesin, see ei ole see, et ma ärkan kell 6 iga hommik üks kõik, mis kell ma magama läksin, võibolla mõni õhtu mul on fucking mental breakdown ja ma ei saa enne kelle 3 magama. No ma ei ärka kell 7 siis, kui mul seda absoluutselt vaja ei ole. Ja lisaks sellele see kehtib ainult esmaspäev kuni reede, kuna nädala vaatsiti, I'm getting all the sleep I can. See on nagu minu mentaliteet. Ja noh, nagu ma ütlesin, on kindlasti erandid ja mul endal nagu seda magama mineku aega rangelt ei ole, sest kohe kui ma üritsin seda endale panna, siis mul oli nii suur anxiety, et ma jälle ei täida mingit oma eesmärki, nii et ma selle nagu viskasin rahuliku südamega aknast välja ja lähen siis, kui mul uni tuleb, jällegi vaatan oma vajadusi. Ja teine asi, mul ongi tegelikult ainult kaks asja, mida ma nagu igapäevaselt teen, sest üle selle on juba nagu väga raske järge pidada ja keskenduda ja meeles pidada asju. Aga teine asi on meditatsioon. Nüüd need reaalselt, nagu need inimesed, kes meditatsioonist varem kuulnud ei ole, tõenäoliselt panevad mind hetkel mingi puukallistajatega ühte patta ja ma ausalt öelda siis süüdistada teid üldse. Võib-olla te olete kuulnud sellisest mõistest nagu mindfulness. Mindfulness on põhimõtteliselt a mental state achieved by focusing one's awareness on the present moment while calmly acknowledging and accepting one's feelings, thoughts and bodily sensations used as a therapeutic tehnik. Ehk põhimõtteliselt mentaalne olek, kus sa keskendud oma tähelepanu praegusele hetkele, oma tunnetele, mõtetele, emotsioonidele, ka asjadele, mida sa ka füüsiliselt tunned ja seda kasutatakse põhimõtteliselt nagu teraapias. Peale seda, kui mina eelmisel aastal suhteliselt lähestiku kogesin kahte nagu siiamaani oma 20 aasta jooksul kõige raskemat, just emotsionaalselt raskemat asja või nagu kogemus. Jõudsin ma teraapiasse ja siis läbi selle ma ka nagu süvenesin sellesse mõistesse, mindfulness mõistesse ja hakkasin aru sama, kui väga see mind reaalselt nagu igapäevaelus aidata saab. Mida see nagu minu igapäevases rutiinis tähendab, on see, et ma keskendun enamjalt kui võimalik ühel asjale korraga. Olen hetkes, mis aitab mind veel nagu, no selles mõttes olen hetkes, et keskendun sellele, mis on minu nina ees, mitte ei rändama mõtetega kuskile mujale, see aitab mul ka reaalselt omakorda keskenduda sellele tööle või ülesandele, mida ma parasjagu tegema pean. On, ja see on selline seisund, mida sa harjutad. See asi, mis tuleb nifsust, see on praktika, mida sa reaalselt harjutad ja meditatsioon minu jaoks ongi mindfulness oleku harjutamine. Plus vahel, kui sul on aega, ta on hommikuti sõike mõnus asi, mida teha, ma kasutan seda Headspace appi ja siis seal on nagu ülitoledad meditatsiooni õpetajad ja see on täiega tore. Sellega on sõike asi, et mida rohkem sa harjutad, seda rohkem sa avastad, et vähem asju tõmbavad sul vaiba alt ära niimoodi ootamatult või mingid emotsioonid ei kasva sul enam nii palju üle pea, siis aga mindfulness olekus ju oled noh, teadlik oma emotsioonidest ja see kõik on kuidagi hoomatavam. Ehk kui sa oled üks nendest inimestest, kes tihti nagu kaob ära oma emotsioonidesse. Sul on selline tunne, et kui sa oled vihane, sa oled nii vihane, et kõik ümber kaob ära. Kui sa oled stressis, sa oled nii stressis, et sa ei näe mitte midagi enda ümber. Ja ma täiega soovitan nagu selle kohta uurida. Ma loodan, et enam-vähem saate aru, mida ma üldse mõtlen selle all. Kindlasti nagu igapäevane meditatsioon ei ole asi, mis on kõigile. Ja kui inimeste elurütmid on erinevad, kõigile isegi ei ole huvi selle vastu. Mina isiklikult proovin seda oma rutiinis hoida ja see on mind nagu üli palju aidanud, eriti arvestades, et iganädalaselt on mul töömahtu peaaegu alati rohkem, kui ma jõuan ära teha, nii et mul on vaja hoida nagu sirget pead ja selget mõistust ja meditatsioon ja mindfulness on mind selle koha pealt lihtsalt nii palju aidanud. Ma võiks terve episoodi selle kohta reaalselt teha. Väike joogipaus. Ja need, kes mind videoga vaatavad, on näevad, et ma lülitsin ümber oma telefonilest. Mu kaamera sai tühjaks, aga mul on nii hea mõte nagu lõng praegu, et ma ei taha seda pooleli jätta. Nii et põhimõtteliselt need on minu kaks sellist igapäevast rutiini või rituaali, mis mind pidevalt tõestanud, kui väga nad mind reaalselt aitavad. Ja üks selline
mitte nagu isegi rutiin, aga pigem sisse harjunud nagu praktika on ka pidev asjade prioritiseerimine. Ja sellega on siuke lugu, et nagu kui mul on rahulikum aeg, siis mul nii suurt vajadust selle järgi ausalt öeldes ei ole, sest mul on aega asju rahulikult läbi vaadata, aga mida kiirem aega on, seda rohkem ma seda ka rest igapäevaselt teen, ehk ma küsin endalt kogu aeg, kas see on number 1 kõige olulisem asi, mida ma praegu pean tegema ja number 2, kas seda saaks kuidagi edasi lükata või kas seda üldse on vaja teha. Selle kohta on mul ka väga hea raamatu soovitus kõige lõpus Essentialism, mis reaalselt räägibki nagu konkreetselt prioritiseerimisest, mis on nii oluline oskus, eriti kui sa oled ise enda tööandja ja tänapäeval mul on tunne, et kõik tahavad ettevõtjad olla nii, et kui sul on see rada plaanis, siis sa parem õpi prioritiseerimisse, see tuleb sulle kasuks. Järgmine kategooria on iganädalased rutiinid. Seal on number 1, nagu ma ka rääkisin, treenis käimine, mida ma proovin nüüd teha jälle 2 korda nädalas. Mul on olnud seda asja vist kõige raskem selliseks rutiiniks saada. Ma olen üritanud seda teha hästi mugavaks, et ta mahutuks mu ellu. Näiteks mul on jõuksi kott alati pakitud. Ma vahel teen tööasju samal ajal, kui ma seal olen. Ma planeerin seda oma kalendrisse alati nagu selle aja ette, sest spontaanselt ma ei leia seda aega. Ma lähen ka ajal, kus inimesi väga pole, ehk see oleks minu jaoks nagu stress-free kogemus. Ma luban endal kuulata ükskõik mida vahel muusikat, vahel podcaste, vahel vaikust, mõtteid minu peas. Ja reeglina ma ka hiljem annan endale mingi väikse treati, sest mentaalselt see ka kuidagi aitab. Kui te tahate, ma mõnest sellest harjumusest ka põhjalikumalt räägiks, antke teada, sest ma võiksin iga ühe juures plakutama jääda, aga mu eesmärk on pigem anterelist inspot. Ühesõnaga, trennis käimine on iganädalane. Ja siis teine selline iganädalane rutiin on pühapäevane reset. Nagu ma ütlesin, pühapäev on reeglina minu jaoks see minu päev. Selle reseti alla läheb kodu koristamine, mille ma olen endale teinud ülilihtsaks, üliautomaatseks. Seal on ülikindel rutiin, see võtab maks pool tundi, umbes 20 minutit tegelikult. Sest ma lihtsalt olen see inimene, kelle jaoks see keskkond mu ümber mõjutab nii väga mind. Ja kuna mu elurütm on ka nii tihe, siis ma vihkan seda, kui mul on nagu asjad nii sassi läinud, et ma ei leia neid üles ja see on nagu täielik kaos. Ideaalis on ka pühapäevad selline üksinda oleku aeg. Minu aeg, aga see alati ei tööta nii välja, sest nädalavahetused jällegi on nagu üli-üli erinevad. Ehk ma nagu pigem üritan iga nädalavahetus vähemalt pool päeva olla täiesti üksinda kas reede pärast lõuna, laupäeva hommik, laupäeva pärast lõuna, pühapäeva hommik või pühapäeva õhtu. Ja siis tegeleda mingi sellise asjaga, mis ei ole töö, vaid on täielik mingi minu soov, midagi minu hingele. Minu mõelest see on väga relevantne ka inimestele, kes on suhtes. Eriti, kui te võib-olla olete koos, aga te ei ela veel koos, siis võib-olla sa oled sellesse rütmi sattunud, et teile meeldib nagu ka pidevalt koos olla, mis on täiesti loomulik, aga ma ise olen kogenud, et kas just ka nendel hetkedel, kui sa võib-olla muidu hea meelega terve nädala vahetuse veedaksid oma partneriga koos, siis see on vahel väga beneficial, kui sa siis kasvõi need mõned tunnid võtad üksinda, sead oma asjad sirgeks ja sa saad pärast temaga koos hängimist nii palju rohkem nautida ja ilmselgelt, kui te elate koos, siis kogu see üksi oleku aeg on nagu ka täitsa eraldi teema, kuna mul endal kogemust ei ole, siis ma ei oska rääkida. Ma ostudes kardan seda päeva, kui ma kellegagi otsustan kokku kolida, sest minu jaoks see alone time on nii oluline. Nii et kui ma seda kunagi teen, siis ma annan teile teada, kuidas nende boundaryte settimine läheb. Ja igakuiselt mul on tegelikult selline üks põhiline rituaal, mida ma teen ja siis seal on üks väga praktiline asi juures. Mul on Notionis, mis on siis see põhimõtteliselt nagu Google Drive, aga lõbusam ja ilusam ja toredam. Selline nagu väike digitaalne päevik, kus mul on iga kuu lõpuks väikene template ise tehtud, mille ma ära täidan. Kuna need nagu pühapäevad lendavad üliruttu mööda, nädalaga sa ei näe mingit pikaajalist muutust ka, siis sellise personaalse check-ini tegemine iga kuu lõpus on üks mu lemmikuid asju. Sest reaalselt, kui sa võtad selle aja, et selle ära täita ja kirjutada ja kuu aja pärast seda loed, siis see reeglina ei mäleta, mis sa sinna kirja paneid ja see on üli lahe näha, kuidas mingid asjad siis nagu ka ennast manifestivad. Ma võin ka seda ükset jagada, kui teid huvitab, antke teada. Ma põhimõtteliselt kirjutan lihtsalt ühe lõigu selle kohta, mida ma tunnen, mis mul on tunne, et on see, kui kuidagi relevantne mu peas olnud. Siis ma kirjutan järgmiseks kuuks mingit 3 märksõna või põhimõtet, siis ma saan kuue pärast vaadata, kuidas mul nende täitmine läks. Selline asi ja siis ka raamatupidamine, mis on nagu kõige igavam nendest kõikidest harjumustest, aga kuna raha tekitab minu stressi, kui ma ei nagu tunnen, et ma ei hooma seda kõike, siis minu jaoks on ülioluline, kui mul on ülevaade, olen tegelikult ühte uut appi katsetanud, mis on megalt aidanud mu selle kuu kokkuvõtte tegemist lihtsustada. Tõenäoliselt aga kuulete sellest varsti minu Instagramis, sest me oleme väga väikest koostööd tegemas. Võtmesõna on jah, teha endale see asi lihtsaks ja sujuvaks ja voolavaks ja nii automaatseks kui võimalik. Igal juhul nagu ütleb minu lemmik podcaster Emma Chamberlain, see on kõik, mis mul täna teie jaoks on, sõbrad. Ma ise lähen nüüd seda Notioni sissekannet kirjutama, kuna ma tabasin, et aprilli esimene nädal on juba läbi ja ma ei jõudnudki seda märtsi lõpus teha. Mõned raamatusoovitused ka teile. Essentialism, millest ma ka mainisin, see on Greg McKeown
Keon või keegi selline oli selle autor, ma panen pildi Atomic Habits, mis on lihtsalt hea meeldetuletus rongile tagasi saamiseks, kui su elu natukene kaootiline tundub. Ja siis on selline raamat nagu Practical Consciousness, millest ma olen varasemalt rääkinud ka, aga see puudutab just seda sama mindfulnessi teemat. Selle raamatu autor muidugi ise ei tahaks, et ma tema praktikate kohta mindfulness ütlen. Aga jaa, mis puudutab suuri emotsioone, mis kasvavad üle pea igapäevasemad selgemat olekud, siis see raamat andis mulle need tehnikad, mida ma siia maani kasutan. Nii et aitäh, et te kuulasite, musid kallid teile. Kallid tegelikult ainult, et teie boundariesi austada. Olge tublid edu teile, kui teil on ka mingi siuksem keerulisem aeg. Ma praegu sain ennast täiega tühjaks rääkida ja mul on nii hea meel, et ma nagu seda teha sain. Antke kommentaarides teada, mis mõtteid see nagu episood teist tekitas, kas on midagi tuttavat, kui jaa, siis millal te viimati nii tundsite. Mis teid on aidanud kõige rohkem, kui teil on midagi lisada siia listi, siis teeme sellest kommentaariumist sellise nippide kogumiku kõikidele, kellel paras jagu siuke etappelus on ja ma ise tõenäoliselt, okei, ma ei tea, kas ma ise seda episoodi tulen tagasi kuulama, äkki keegi teist saab tulla tagasi kuulama ka, kui jälle selline läbipõlemine kuskil nurga taga piilub. Olge tublid ja räägime varsti. Tšau!